Manera ta konosí, dia 13 di novèmber aña 2020, nos a firma un onderlinge regeling ku Hulanda riba e tema di e landspakket, ku ta palabrashon ku a hasi durante di pandemia, na komienso di pandemia, komo kondishon pa nos por sosten di likides. Durante e periodo ku nos a haya 900 mion florin na sosten di likides, i un di e kondishonnan ta ku Aruba mester implementá sierto reforma pa nos ta sigur ku nos sali mas fuerte i mas resiliente di e krísis. Dus kasi 2 aña pasá nos a firma esaki i e landspakket ta un pakete di ban bisa, di paso di reforma ku bo tin ku tuma, ku ta riba ocho diferente tereno. Tin tereno di maneho finansiero, esei ta tema A, ku nos tin señor Werleman ku lo papia mas di dje, pero nos tin señora Helder tambe i señor Pang si tin mester. Tema B, gasto i efektividat di sektor públiko. Esei nos tin DRH akinan presente pa duna mas informashon. Tema C ta impuesto i nos tin nos team di impuesto akinan, Angeline i Monica, pa papia di dje. Tema D ta e sektor finansiero, nos tin direktor di DWZ pa papia di esaki. Tema E ta reforma ekonómiko, Departamento di Asuntu Ekonómiko lo papia di dje. Tema F ta kuido, tambe nos tin team akinan di kuido pa papia di dje. Tema G, enseñansa, nos inspektor di enseñansa. I tema H ta versterken di rechtsstaat, ku nos Estado di Derecho, fortifiká esaki, i nos tin ministerio, representante di Ministerio di Hustisia. Esaki ta ocho áreanan ku nos a palabrá. I áreanan no ta kambia, e áreanan ta keda kada kwartaal mesun kos. Kada kwartaal nos ta palabrá un agenda, paso kada área tin diferente paso pa tuma pa por yega na meta final. I den agenda bo ta kibra stapnan na pida chikito chikito pa asina nos por logra. I na final di un kwartaal, nos ta hasi un reportahe, uitvoeringsrapportage, ku ta bisa unda nos ta pará, si nos ta bayendo bon òf nos no ta bayendo bon. Esaki ta indiká ku kolor di stoplicht, dus bèrdè ta bon, geel ta ya bo ta drenta, geel, oranje bo ta drenta den área un poko peligroso i kòrá tin un problema. Na prinsipio nos no tabatin nada otro ku bèrdè, pero mas i mas e trabou ta intensivá i e mesun hende aki mes asina, tur e trabou i nos ta yegando den un par di área ku mester mas atenshon. Na momento aki, tin ocho área aki, tin 63 akshon ta tumando lugá simultáneamente. Ke men landspakket, na kwartaal aki, 63 diferente akshon ku awe nos ta bai pasa den line item pa line item i pa kiko nos a skohe pa esaki? Pasobra ku pa nos ta importante pa prensa ta informá kon e landspakket aki ta hinká den otro i pa prensa tin tur oportunidat, den tur trankilidat pa hasi pregunta. I p'esei e awe, e invitashon di awe pa e forum. E no ta un konferensia di prensa, pero e ta un forum pasobra loke nos tabata kier ta pa bo sinti liber pa hasi tur pregunta ku bo kier hasi. Anto, esnan aki ta nos profeshonalnan di gobièrnu. Nan ta enkargá ku e landspakket. Dus awe preguntanan riba landspakket, nan lo por kontestá. Si bo tin preguntanan riba maneho, òf preguntanan ya ku ta riba ámbito polítiko, nos profeshonalnan no por kontestá esei. Ami mes lo no keda na momento despues di esaki di introdukshon aki, pa asina bo tur sinti liber pa papia loke ku mester wòrdu papia. I si tin pregunta ku un minister mester bin kontestá, si ta polítiko òf maneho, nos lo t'ei pa hasi. Mi ke finalisá ku gradisí un biaha mas tur nos trekkernan, nos ta yama nan trekker, nan ta esnan ku ta ranka na kada un di e áreanan i akshonnan aki, pa e trabou grandi ku boso ta hasi, pasobra aki nan ta hasi banda di nan trabou diario, i e trabou diario no a bira menos. Ke men di kurason hopi danki i mi ta spera ku di parti di prensa tambe, danki pa interes mustrá pa e forum i mi ta spera ku awe boso por bai ku informashon ku boso ta buskando, pa asina nos por keda kada un mas alert. Pa gobièrnu, un prensa krítiko tambe riba ehekushon di landspakket ta yuda so e ta yuda. Trese e puntonan aki na diskushon den komunidat, espesialmente informashon korekto, ta yuda so e ta yuda. I esei ta e intenshon di awe.